Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр уонна Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр Мэҥэ эт полуфабрикаттара атыыга тахсан сөбүгэр сыанаҕа хамаҕатык атыланаллар. Биһиги устар бөлөхпүт эт астарын оҥорон таһаарар эдэр урбаанньыт тэрилтэтин үлэтин билистэ. Майа сэлиэнньэтигэр маҕаһыыннарга икки нэдиэлэттэн бэттэх күн аайы атыыга тахсар сибиэһэй, Мэҥэ торговай марка эт астара Майатааҕы эт сыаҕар оҥоһуллаллар. Манчаары тыа хаһаайыстыбатын кооператива үүтү астыыр хайысхатынан үлэтин чопчулаабытынан, буойуналаах эт сыаҕа эдэр урбаанньыкка арендаҕа бэрилиннэ. Буойунаҕа күһүҥҥү идэһэ өлөрүүтүн кэмигэр улууспут олохтоохторо сүөһүлэри тыыннаахтыы уонна ынах этин туттардылар, ону тэҥэ өлөрөн астаан биэрии өҥөтүнэн туһаннылар. Быйыл үлэлэппэппит диэбиттэртэн мин үлэлэтэбин диэммин отто хайаан көрдөөн аламмын үлэлэтэ сылдьабын. Төлө иһин таһаардаахтык бара турар. Аҥаардас бу бу үлэлииргэр сүүрбэччэ киһи үлэлиир. Ынах сезона бүттээн билигин убаһа сезона саҕаланар. Бу нэдиэлэттэн то убаһаны эмиэ забойдуубут. Сыахха алтаас астааччылар күн аайы үс центнер үрдүкү суорт эттэн котлет, тефтель, фрикаделька, пельмень, манты, позы, голубцы, ону тэҥэ үрүҥ хара иһэ, эриллибит уонна кырбаммыт эт, дырыһааҥкы, миин набора бэлэмнээн таһаараллар. Бүгүн пельмен онно туох оҥоро сылдьабыт дырыһааҥка. Онто улаана бүгүн үлэбитин бүтэрдэхпит сарсыҥҥыга улаана эппитин эмиэ киллэрэ эһэбит киэһэ араазы. Онон бэлэмнээһэбит уонна сарсын кэлэн маһарааза ол бэлэм дохпутун харааза оҥоро эһэбит. Мэҥэ эт астара Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр атыыланар буолан эрэллэр. Онон олохтоох эттэн оҥоһуллубут ас арааһа улуус олохтоохторун остуолларыгар түргэнник тиийиэҕэ. Мантан кыһын Дьокуускай куоракка олохтоох эттэн оҥоһуллубут элбэх ассортименнаах бородууксуйаны эмиэ атыылаһар кыахтаныахтара. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.